tumiranire n'abantu abange ase omuyegorero obwate abantu korwa bali bagodili nokonia obwoyo ose ebinto biri byogosimeka chibando chintetere mbalimbali lakini yaroga igetora ase engencho y'obwoyo ori bogosimekera chibando ose bosimekera kemeri kende gionsi ose nkwanere ng'obwoyo bori bokoirania elevo ya asidi asa amaraba eirana ense yekokulaimu ase engencho tokobwaterana n'ebiombe mbalimbali ase bali bakonia bali bakoirera abaremia, those are agro dealers, bali bakogenda ase abaremi chi extension officers baito na intubune office korwe county wetera office ya umeshimiwa Honorable Simbarati who is our governor Ikisi County ekirenga bwate kyomuremi neringo muremi anyore ndagera esaine agotumeka kunera ase family na yende onye gakoni ase ngenjo ye biashara igonga ntogenda tukubwaterana ntogenda ku address chi obokongo bori abari mbabwate wetera enjera yokubasemia kirenga ki wetera enjera yokuba extension officers egera babasomi ngana kibabwente gosimeka ebinto byabo na indenga kikibabwente gosimeka na intubune county torigereringa na kiabaremi aba onye n'obwoyo bokoreto waikire serious na kibabwente kobayeho bara asenchirere was asenchire yo muntu atari koraramika ngoikera na bare ngachikiro chiri babwante konyora ngoisana chire o mwana bwa mangana nga chikiro chi areta tukisi county de chinge kulingana ne chikiro cha takerwa koraki ko ewa baremi ige bina bibinto twanda tako rigere ase timu eri ale ncho mokutano oyo ngambya mono because ntwanda tako bwaterana again si team chirega igaba chirabageni mbata tekorosie moyuzi ne Kisi County emirangu yo mweshimiwa governor Simbarati was korosia chiemoyu chirigete kokonye muremi chirigete kokonye county egere tusukia abantu baitu mutu wetera sokonyora ndagera na wetera sokonyora inchira abantu bamenyetere engiya before 2030 nkuru kwa Dr. Enoch Mautia Monda omo director o Enoch Agrovet Limited yere kutoka Kisi County within Kisi town. Enokem yabwatiranire aso mukutano lero aiga ufanisi ase okoreta amo stakeholders bonsi bali ba usikaine ne biashara byobwoyo korwa company eri ekorosia moyo goikera so muremi ori okonia gutumia obwoyo igonga ntubwate shirika likoro kwa East African Market Development Association na KCDMS eyere ekogwaki amona RTI asokoleta ababwatani ababonsi amo egere tunyare kugambira amangana ausikaine na obwonia no gutumeka kuboyo amangana igarenga twanyorire challenges ngarira bali yeto lyatumikire ngaki entambe lya beira acidic yagerire okogesa gwitu kwagendire gokea engaki ase engaki nonya bali mibagutumia moyo inyora ngasirira bali yeto lya gusieto bwate mbule nyinge eye bwate enjere kogerira bali gendera ko acidic na ekara tugutumia oboyo tutarapima tumanya acidic levels kya engakijire amoya ndi gakogendera comment acidity ya serira ira bali atwara ubururubu yagera minerals chiri ose nutrients chitagere kurwa sirira ba ebimeri bito bitumye bichi kwa mabuya byaba nga minerals chiri kogenda seka merikeria instead chigutigara sirira ba yagerire toichamo to testirira ba kurwara rotorete gento ko kurukulaim egere karutwa pimiri twanyorira machibulira bonyeri tagete lime nere kunyara gokendio bururu gokendia acidity area egere rira bali nyare koba likolirisia nutrients chiria uchia sebimeri netakeire ekarira bali apimirwe kerenga kia semia ke tatomba ke tane tokenga umurimi ngokorale liming yani ngobekale lime aserira na quantity ekobekwa igeko ba determined korwase amachibu ali twanyore karutwa pimira maraba igobune Enokem goitera seri shirikeri ya KCDMS ye program eri tubwate ekorukunga loyalty program
kero umurimi okogora obuoyo bwa 50 kilo nkomo atore lime for free ogenda uchi gutumia karo twapimire nandi nabo tukumweresa ntorigete aba technician kere sub county bakobwaterana na sub county extension officers abo bakogenda basomia abarimi barosiri demo plots chira 51 ase county ngima igokere sub county nebwate insepi chi demo plot yani asitogosomeria asitosimegete ebimeri o demonstrate woroki akarangote ba demo ige minute nga demonstration plots ase akagonda gake tuba tusimegete endagera togutumie ebintu ebyonse twapimirira belio twamanyire nkeme boyo kitoko beka kolengana na acidity yerira belio bunalire na kobeka lime kolengana ne kwange kigera abalimi bakombe amachibu ali ase basimigete batabegete ebintu ebi na into asitubegete nga ikiere tubwaterane amo na media tubwaterane na county government KCDMS chibangi chirema gokonyo umulimi kororanga obuoyo nonya line ya na baira abalimi chiloni chingororo egera banyore access banyare konyore ebintu biri inputs kya mugondo na goitani gontore tayari korol ntoganda korolia SMS bulk SMSs ntobwatege kipindi turua se radio korokwa Kisi FM ngogenda turaroro twaje kusomia bali mikerengaki kubwaterana na stakeholders bande buna yara sidiko egara tunyare kusomia bali igoro ya amangana yagenderete ase program ya loyalty egento ngere na kwana gikurukunga subsidy impact ya subsidy program gocha se agro dealers ntoganitie tobe considered during planning engakie egente gekobangwa egere kwanyoranga onya twabira se market yobu ya senga kintambe subsidy program has just come. So what does it mean? Bakoreta gyo kaigo ngo affect bali amoya ali twakaletire butambi kera to understand ki market, the trends in the market. Ekara bakoreta kwa ghafla igo konyaranga ande na utura twara amoya tali kunyara kogenda. Ekara konyuru na bono mbanyuru koreto buoyo. Enga ki ya planting ekara yaika bagatanga subsidy fertilizer nero lakini taji kutoka aikire ekara mulimi ategete kusimeka. So ya to biteri nga tuchandike kuligia moya kwa ghafla egara bo abalimi banyale kusimeka. So we are urging the government ekarabako bange bintu binebi batu involved na voto ko guidance na ande bato involved also even in distribution ya moya hiyo ekiagara we are able to deliver kere point unabone senga baro ko laisi ya point ya mabuna serious omulimi okorwa South Mugirango omulimi okorwa Masimba gote kuyo boyo korwa serious they waste a lot of time. Number 2, a cost of transport is very high for them. We can be trusted even agro dealers tonyale ko distribute ya moya kiagara etole closer agro dealers ye vale kere sub county na kere ward.